Balongwane. Mwabombela umgwa. Umgwa basha umgwa. Umgwa epo badi? Umgwa epo badi. Oh, the Bana Longwane. Bana wale mtu hapa. Bana sana mbadini. Mwa badolera papa sasa. Mkada. Kutoka tanoti puna. Munife bwino bati. Munife bwino katishi baba sana Zulu. Balife bwino. Mama. Bachira mposho na kumposha. Na tetera sana. Mkwa. Mkwa feel free okay. Munife bwino. Bwino shani. Nisho kudura. Poturi nimwe bota mumoneka fye. Kunava. Mujurire. Mumfo kumitanda mufo kutandara. Ndesa ringi sangata ota mulipona mfuma poka tushoko muya. Ola tapapa na banje opoti mulisa. Ndesa ringi fye. Na mama babo ina mpenda no tumala na shani amule moneka bone kumutefi Balongwane wale msunga bwino. Chinga ke. Serious? Bana utole moneka that bad mona fye. Serious? But mina mchira pa wale msunga bwino Balongwane. Sunga bwino. Life ile ndafe bwino boy. Ndafe bwino katishi mukunyeme karashanga. Ndafe bwino boy. Namba boy. Balongwane balabade pianga pale. Bali pianga. Bala pianga. Abali mbo pianga boy. Bala pianga kusikemba vyonse bala chitafe bwino no kwipika tibaipika. Serious? Namba bali mbo boy bengala panga vyonse. Bala chitafe yonse uchite mwiko echi. Bipali fo achita boy. Na aliko yele tulia. Kwisa kuruko waribe kuri bala. Eko waire. Bakashwa balo pofu bala waire. Na ushene chalinga tintino kwa kulia. Na tina cha urimbisha ni mbili bali mbandi mbiti bazuru tubasanduka kwenso kana ngwingala. Na tuwa ufye nyumona wabe. Bena babakari fyabu fifyo bale kwe bena bachinka. Serious? Lero mone. Balongwane. Ngwa? Sen kuno. Ngwa? Demon kashani. Baby na mama. Shasa kwisa lidefu. Ngwa ndomfa bwino. Chinga ki. Kidi fenso fenkarashi tapali. Chinga ki. So apa ngaya mshafa mara chitanga mapisha. Ngwa tefi afware fya fiko bedroom. Okay. Mfibule. Mfibule mfiwasheko. Okay. Mpiange batina kunuma kuja takule manika bwino mpiange kona kwena kunuma. Mwana pisha pana dako. Mfumye nenkoko mfriji. Muninko kona sausage but mfumye nkoko. Oyo twalaji. Okay, so mwana chitefe fine mwanfwa. Okay mama. Tina Etumwa yakapusha ne kumlechi. Okay mwana Longwane thank. So fyonse fuanda pabala panga. Bala chitafe bwino sana fye. No kuipika. Bala chitafe yonse bwino. Nari kwa mbele warekana. Tawarekana. Boy na papa sana. Mba boy toashire ko kula bokusha kono washi yakufitu unono fidia. Nari shireko. Serious? Shireko tunono na hivi. Afurisha ko mnobe na iwe. Ire kufuaya leo. Ida tifuaya. Bampi. Kai. Kulia kuno matabachi puisha so panale bampi puisha kuno makulia. Numba ni boy ni ndifa fiwa kunte mwana tukupianga kengi baburu baba zuru bali panga omnole penga bakesukira poti ni prefu na pangi. Wakade kutemo kukuyi. Ishina aba kutemo. Mpera ku boy ne. Kenara kupera ko tunono. Na mpera ku boy. Mpera kuvurira papene na isa pano. Mpera ko. Na mwina no kuina. Nashika chitotu. Ndondorera kai. Kubabikira mafya tukubula tunono. Wababikira mafya kulia ro mtu drink utu tonse. Bazuru baitemana drink. Baitemo batika kuli wako kumona. Palande bikamo? Da kuli. Make sure ubebika wamuna konse kuti takuire kumona. Wakumona kalubana robi. Imbino kupena tilapena. Ngabam Fesi bazuru ngabamana kona ngumuntu fyo lwose. Udu wonse fina ngunu bena tabafuko kumuna. Udu wonse fyo muntu. So wakumona fyo udu wonse nchichapwa. Nchino bomba kupena no kupena. Fira rubana tilapena no kupena. Ngabika kwa mano boy. Ndikana ni ba at least bale ntemo. Tunono fyo pala fyo tunono. Walungu mfefini. Tukuru wakumona. Ngale kumona na papeni boy. Nala nchitefini boy. Meaning para pa kubika po takuri wakumona ko. Takuri orobera takuri fyo udu wonse. Weka kisa. Anarong, napusha. Napusha? Okay, no make pequeno mnanuja na cheva. Kuna kwa Urikwi? Mu kitchen kunuma. Kunuma? Mkwai. Okay.
Mwadi washa file fya kufara. Omo filifi mbifi afiko shapu ishile no kuwasha. Mwala washa. Simpele za chadi. So ni prende pikande washa no kuwasha. Okay, mkabuleni. Okay, dekeni kachi mbone festo. Mwasha bwino figute sana mwamvwa. Boy, lika bazuru barakomboka no kuomboka. Lika trisi ndiambe pike kutoa kuli yako. Ningana kwa chance mpini na kuchita jafini. Okay, Hapo mfunye kuboy. Yeko na. Namba boy na ore moneka. Isi simia kufuati ndio nene bonde kutanda za ya. Sana ni Tafanya kwa register. Bazulu. Ninda. Madezi na mchinja. Yesterday mo fipa phone tamambikire ko na mama. Mairo narefunda bahanti. Bareranda pa phone ati barefu ambasambiri chef yakufenta baririre ndana mashabarume babo. So manje shonse fesha mu committee shiriesho basunga barume babo. Baririre. So barefu ande basambiri chef yakufenta. Efe wabwenene nari busy. Bantu bene tabakachinje bene. Tabakachinje kwisa. Kelo lyashiri yabufi bantu bene pala bapelele tibara ebengala fokura sambiri fya kufenta. Barefu ayikabasambiri fya yakufenta tabangeshi. Tabakachinje na baje. Ero ndi chef mishishifi. Mama ero mantiki. Mantiki munafaye ashani kansha. Aba nandi nangu babarishe mishaba mibabo tabasaka mana tabadandira nombayimo. Na wapo bafi. Buntu barere mishishari kere fefenkefi. Romantic urafaye ashani. Lyonse ne bonda ba romantic kuri webo. Ne fifi enkofo tuli ni romantic. Okay. Tsatseketi. Fenkefi bongumbisha kwa dulu wa Mungu. Mama ne phone ndenda kusopa mwafira phone sinda game phone. Tamumbika kwa mama. Yo ni problem njo wakati imap endesha. Ukuri shupa kwa tuli ni fumu hapa. So kuikata phone cha chupa. Tulibonza hapa ukikata phone. Kuba romantic kumukasho ndo fita dai romantic. Tambika mano pali phone tambikira mano kulini kadi chonde danda we. Mano uri fangu bike nkuingire muri webo, njingire muri webo. Mama bali romantic bishenga. Sometimes urakitafi mukati limbi. Wishpo kwati taunga pita poku scroll for behavior. Tulibonza hapa romantic ni shana. Urebona kwati romantic. Para wale konkonsho. Kwa hiyo nuko. Iwe. Kongole shiripo. Mwana muchira mwengongole. Iwe. Bakorekerera abana kashibamo. Tuwarekerera abana kashibamo. Wafya. Tamumoneka. Yanga. Bazuru. Mwaisa pewe. Na kuna mwaisa, mulipye wino. Zona kale pakokola. Kale zona. Ubu mibulishani. Ubu turesunka. Ato ya we. Imo pange niko tu juicy, tunweko na wasoro. Turoweshe sana mwafa. Wafu mokutali aba. Mwakushafe winoko. Kumishuka bena longwani balishana. Kana phone. Turistire apa iri kere iri nyere bubi. Na inya. So tamongo papa. We apa fisi ndero dia chawe. Ko pafe kuno ndifu. Tukwaya sana. Mulirekere. Paka bipana hapa. Paka tukwaya chana. Mulirekere. Bari yake shiri. Tabare shiri kari kuchira nabakasho. Timampera namba. Kupere namba hiyo. Namba tabakasho. Vaisa.
Bana Zulu. Kukokora shani huko. Nachero? Kupanga vitu drink mrefamu leo kokora. Ya baby bazuru. Okay. Ya basoro nzambi. Atsana tani venkevyo. Yemba bwino chino nshkwiti. Zulu. Tambwene pochaina nekwina. Ufangida bona ti last time badi. Badi slim apa baredi rakuno ni London. Bazuru yeni. Okay. So, if ndeko. Namumfa. Yeni so. Oh, okay. Kuno kani mwafwaya. Mwaipa ifibiri vitatu. Baby, banamfa yeni so. Okay. Ifibiri vitatu. Mwashitaka prot kuno mwapangishe ngana. Mukarikara bwino sana. Sana tristi. Kuno mukarika. Kuno vitatu konka po sana kuno. Iya bazuru. Ifite imoke mwachende tunefe It's okay. We can fit. It's okay. Mukarikara bwino. Banono fe iya bazuru. Awi. Nindo. Oya bazuru. Ikenge mwandite mwefyaro wa baby so na chidloesha. Na chirabirati yaloesha anwe so that home for we know for tuikara kuno. Achibenu basonto nalufati bali lwala kona tabano fyarowesha. Awe nari amba bali mpeperera na ripora. Iwo wala bachana nalera birati bali mupeperera ali ambire ne kulya cabbage, beans fion salad, tinji. Life iri chinji se kuno ine. Firi kwa tirimbi, ifintu firingire mupai. Turino werotu. Na iro abunwe. Kulanda. Nari kere ko 3 days. Efitu areno every day. Sure. Baby no ni mwana. She for drink. Na isere ken mpiga shit fista kwa. Bana Zulu murapwi. Bana Zulu. Panono fi Bana Zulu. Murapwi okuya kwi. Fino fotu kere chabi pasana tureisha. Chapati mpika nchiko akawali kaingi. Ati sifimule noko nankani. Oh, akawali. Teka. But not kula be mpwai. Okay. Na isere festa ken kushiko. Mwana kuisa Bana Zulu. So dishi Fino tureisha chabi pa. Ina chapati ndio mpika nchiko. Lunch time. Marakwi. Wasina ndemi mwana bwinu hapa. Tamuishi vefya. Oh. Bana Zulu. Apa kunangwa bridge dia bali tobere. Kale batoba. Kale batobere. Kale. Oro kale. Bati ngamachinde kana pekane kutoka Mwa Bana Zulu mrefu okuya kuisa. au mrefa mpeka nyefi. acha kumpeka nchiko. Ise mwika kwa. Bana Zulu. Boy, baka abakashibora. Boy, ira bridge bali tobere. Ira bridge bali tobere. Kale boy. Umva kani bakweba fo bakweba deni. Nga bakweba kuya mukupeka nyobo ati. Yemko. So if you was. Imo ama action hapa. Ndole ikatira mukashwandi. Awe ne drinking then wine. Soro ntantamunga chinje iyo kapeka ndio funa. Bana Zulu. Teka nyine mubara yakwisa Bana Zulu. Na ko bati be bofo Apa pele iwe. Teka nyafi. Bakweba fo bale kubeba. Then kabi ule opeka. So Bana Zulu. Apa ukumwaya na okay. Impo anot kulaba. Tira isa miafwa kwa hii. Okay, lege tuwali na Iwe utwale ndonde. Aya ndetu ala uli mweniwe. Boy, mukachwa mnobe. Tabachitapwe fifya ko bati wamwe batsuikaro. Ndi umfobu kwa hii. Ninchiba okay na isa na kutoile. Teka okay kutoilet wi ate kutoilet. Na isa. Tissue iri pa muru paria. Okay. Bati nitwambira kwa active fest. Mkonkari kwetama na bipiro.